Compilation de versets bibliques sur la création du monde. Genèse 1 à Genèse 2:4. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide, il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit. Et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour, et il appela les ténèbres nuit. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le premier jour. Dieu dit qu'il y ait une étendue entre les eaux, et qu'elle sépare les eaux d'avec les eaux. Dieu fit l'étendue et sépara les eaux qui étaient au-dessous de l'étendue des eaux qui étaient au-dessus. Et cela fut ainsi. Dieu appela l'étendue ciel. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le deuxième jour. Dieu dit que les eaux qui sont sous le ciel se rassemblent en un seul endroit, et que le sol paraisse. Et cela fut ainsi. Dieu appela le sol terre, et l'amas des eaux il l'appela mer. Et Dieu vit que cela était bon. Puis Dieu dit que la terre produise de la végétation, des plantes portant des semences et des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce. Et cela fut ainsi. La terre produisit de la végétation des plantes portant des semences selon leur espèce, et des arbres donnant du fruit avec des semences selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le troisième jour. Dieu dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel pour séparer le jour de la nuit, et qu'ils servent de signes pour marquer les temps, les jours et les années. Et qu'ils servent de luminaires dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre. Et cela fut ainsi. Dieu fit deux grands luminaires, le plus grand pour gouverner le jour, et le plus petit pour gouverner la nuit. Il fit aussi les étoiles. Dieu les plaça dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre, pour gouverner le jour et la nuit, et pour séparer la lumière des ténèbres. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le quatrième jour. Dieu dit que les eaux foisonnent de créatures vivantes, et que des oiseaux volent au-dessus de la terre, à travers l'étendue du ciel. Ainsi Dieu créa les grands monstres marins et tous les êtres vivants qui se meuvent dans les eaux, selon leur espèce, et tous les oiseaux selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu les bénit et leur dit: soyez féconds, multipliez-vous et remplissez les eaux des mers, et que les oiseaux se multiplient sur la terre. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le cinquième jour. Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, le bétail, les reptiles, et les animaux sauvages, chacun selon son espèce. Et cela fut ainsi. Dieu fit les animaux sauvages selon leur espèce, le bétail selon son espèce, et tous les reptiles de la terre selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Puis Dieu dit: faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il ait autorité sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu, il les créa hommes et femmes. Dieu les bénit et leur dit: soyez féconds et multipliez-vous, remplissez la terre et exercez en l'autorité. Dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tous les animaux qui se meuvent sur la terre. Puis Dieu dit: voici, je vous donne toute plante portant des semences sur la face de toute la terre, et tout arbre dont le fruit porte des semences, cela vous sera pour nourriture. Et à tous les animaux de la terre, à tous les oiseaux du ciel et à tous les reptiles qui se meuvent sur la terre, je donne toute plante verte pour nourriture. Et cela fut ainsi. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, et voici, cela était très bon. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le sixième jour. Ainsi furent achevés les cieux et la terre, avec toute leur armée. Le septième jour, Dieu acheva son œuvre qu'il avait faite, et il se reposa le septième jour de toute son œuvre qu'il avait faite. Dieu bénit le septième jour et le sanctifia, parce qu'en ce jour il se reposa de toute son œuvre qu'il avait créée et faite. Voici les origines des cieux et de la terre, quand ils furent créés,
au jour où l'Éternel Dieu fit la terre et les cieux. Genèse 2:7. Puis l'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière du sol, et il souffla dans ses narines un souffle de vie, et l'homme devint un être vivant. Genèse 2:8. Et l'Éternel Dieu planta un jardin en Éden, du côté de l'Orient, et il y mit l'homme qu'il avait formé. Genèse 2:9. L'Éternel Dieu fit naître de la terre toutes sortes d'arbres agréables à voir et bons à manger. Et l'arbre de la vie était au milieu du jardin, et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Genèse 2:15. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et le garder. Genèse 2:19. L'Éternel Dieu forma de la terre tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel, et il les amena à l'homme pour voir comment il les appellerait, et tout être vivant que l'homme appela, cela devait être son nom. Genèse 2:20. L'homme donna des noms à tous les bétails, aux oiseaux du ciel et à tous les animaux des champs, mais pour l'homme, il ne trouva pas une aide qui lui fût semblable. Genèse 2:21. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme, et pendant qu'il dormait, il prit une de ses côtes et ferma la chair à sa place. Genèse 2:22. Et l'Éternel Dieu construisit une femme avec la côte qu'il avait prise de l'homme, et il l'amena à l'homme. Genèse 2:23. Et l'homme dit: et ceci est maintenant os de mes os et chair de ma chair. On l'appellera femme, car elle a été prise de l'homme. Genèse 2:24. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et ils deviendront une seule chair. Psaume 8:3. Quand je considère tes cieux, l'œuvre de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as créées. Psaume 19:1. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 33:6. Par la parole de l'Éternel, les cieux ont été faits, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Psaume 33:9. Car il dit, et cela arrive, il commande, et cela se tient ferme. Psaume 104:24. Que tes œuvres, ô Éternel, sont en grand nombre. Tu les as toutes faites avec sagesse, la terre est pleine de tes créatures. Psaume 139:13. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le ventre de ma mère. Isaïe 40:28. Ne sais-tu pas? N'as-tu pas entendu? L'Éternel est le Dieu éternel, le Créateur des extrémités de la terre. Isaïe 45:18. Car ainsi parle l'Éternel, le Créateur des cieux, lui qui est Dieu, celui qui a formé et fait la terre, lui qui l'a établie et ne l'a pas créée pour être vide, mais pour y habiter. Jean 1:3. Tout a été fait par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Jean 1:10. Il était dans le monde, et le monde a été fait par lui, et le monde ne l'a pas connu. Colossiens 1:16. Car en lui, toutes choses ont été créées dans les cieux et sur la terre, visibles et invisibles, que ce soit des trônes, des dominations, des principautés ou des puissances, toutes choses ont été créées par lui et pour lui. Hébreux 11:3. C'est par la foi que nous comprenons que les mondes ont été formés par la parole de Dieu, de sorte que ce qui se voit n'a pas été fait de choses visibles. Apocalypse 4:11. Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent et ont été créées. Acte 17:24. Le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui s'y trouve est le Seigneur du ciel et de la terre, et il ne demeure pas dans des temples faits de mains d'hommes. Job 38:4. Où étais-tu quand j'ai fondé la terre? Annonce-le, si tu as de l'intelligence. Job 38:7. Quand les étoiles du matin ont chanté ensemble et que tous les fils de Dieu ont poussé des cris de joie. Job 26:7. Il étend le nord sur le vide, il suspend la terre sur rien. Psaume 95:5. La mer est à lui, car il l'a faite,
et ses mains ont formé la terre ferme. Psaume 102, 25. C'est toi qui, au commencement, as posé les fondements de la terre, et les cieux sont l'œuvre de tes mains. Ecclésiaste 3:11. Il a fait toutes choses belles en son temps, il a aussi mis dans leur cœur la pensée de l'éternité, sans que l'homme puisse saisir l'œuvre que Dieu fait du début à la fin. Isaïe 43:7. Tous ceux qui sont appelés de mon nom, que j'ai créés pour ma gloire, que j'ai formé et fait. Isaïe 45:12. C'est moi qui ai fait la terre et créé l'humanité. C'est de ma main que j'ai étendu les cieux, quand je les appelle, ils se présentent tous ensemble. Romains 8:19. Car la création attend avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Apocalypse 21. Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu, et la mer n'était plus. Genèse 1:20-21. Et Dieu dit que les eaux foisonnent de créatures vivantes, et que des oiseaux volent au-dessus de la terre, à travers l'étendue du ciel. Ainsi Dieu créa les grands monstres marins. Psaume 148, 1-5. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel depuis les cieux, louez-le dans les lieux élevés. Louez-le, vous tous ses anges, louez-le, vous toutes ses armées célestes. Louez-le, soleil et lune, louez-le, vous toutes étoiles brillantes. Louez-le, vous cieux des cieux, et vous eaux qui êtes au-dessus des cieux. Qu'elles louent le nom de l'Éternel, car il a ordonné, et elles ont été créées. Jacques 3:9. Avec la langue, nous bénissons notre Seigneur et Père, et avec elle nous maudissons des hommes faits à l'image de Dieu. Genèse 1:2. La terre était informe et vide, il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux. Psaume 136:5. À celui qui par sa sagesse a fait les cieux, car sa miséricorde dure à toujours. Isaïe 45:7. Je forme la lumière et crée les ténèbres, je fais la paix et crée le mal, moi, l'Éternel, je fais toutes ces choses. Acte 14:15. Hommes, pourquoi faites-vous cela? Nous aussi, nous sommes des hommes de la même nature que vous, et nous vous annonçons la bonne nouvelle, afin que vous vous détourniez de ces vaines choses vers le Dieu vivant qui a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Genèse 1:24-25. Et Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, le bétail, les reptiles, et les animaux sauvages, chacun selon son espèce. Et cela fut ainsi. Matthieu 19:4. Il répondit: N'avez-vous pas lu que le Créateur, au commencement, les fit hommes et femmes? Colossiens 1:17. Il est avant toute chose, et toute chose subsiste en lui. Genèse 1:20. Et Dieu dit que les eaux foisonnent de créatures vivantes, et que des oiseaux volent au-dessus de la terre, à travers l'étendue du ciel. Genèse 1:21. Ainsi Dieu créa les grands monstres marins et tous les êtres vivants qui se meuvent dans les eaux, selon leur espèce, et tous les oiseaux selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Genèse 1:22. Dieu les bénit et leur dit: Soyez féconds, multipliez-vous et remplissez les eaux des mers, et que les oiseaux se multiplient sur la terre. Genèse 1:23. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le 5e jour. Genèse 1:24. Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, le bétail, les reptiles, et les animaux sauvages, chacun selon son espèce. Et cela fut ainsi. Genèse 1:25. Dieu fit les animaux sauvages selon leur espèce, le bétail selon son espèce, et tous les reptiles de la terre selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Genèse 2:4. Voici les origines des cieux et de la terre, quand ils furent créés, au jour où l'Éternel Dieu fit la terre et les cieux. Job 38:4. Où étais-tu quand j'ai fondé la terre? Annonce-le, si tu as de l'intelligence. Job 38:5.
Qui a fixé ces dimensions? Assurément, tu sais. Qui a tendu le cordeau sur elles? Job 38:6. Sur quoi ces bases sont-elles posées? Ou qui en a posé la pierre angulaire? Psaume 104:2. L'Éternel s'enveloppe de lumière comme d'un manteau, il étend les cieux comme une tenture. Isaïe 40:26. Levez les yeux et regardez vers les cieux qui a créé toutes ces choses. C'est celui qui fait sortir leur armée étoilée en un nombre et qui les appelle toutes par leur nom. Isaïe 42:5. Ainsi parle Dieu, l'Éternel, le Créateur des cieux, qui les étend, qui répand la terre avec tout ce qui en sort. Isaïe 44:24. Ainsi parle l'Éternel, ton Rédempteur, celui qui t'a formé dans le ventre. Je suis l'Éternel, le Créateur de toutes choses, qui étend les cieux, qui répand la terre par moi-même. Romains 8:19. Car la création attend avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Apocalypse 21. Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu, et la mer n'était plus. Genèse 1:20-21. Et Dieu dit que les eaux foisonnent de créatures vivantes, et que des oiseaux volent au-dessus de la terre, à travers l'étendue du ciel. Psaume 148:1-5. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel depuis les cieux, louez-le dans les lieux élevés. Louez-le, vous tous ses anges, louez-le, vous toutes ses armées célestes. Louez-le, soleil et lune, louez-le, vous toutes étoiles brillantes. Louez-le, vous cieux des cieux, et vous eaux qui êtes au-dessus des cieux. Qu'elles louent le nom de l'Éternel, car il a ordonné, et elles ont été créées. Jacques 3:9. Avec la langue, nous bénissons notre Seigneur et Père, et avec elle nous maudissons des hommes faits à l'image de Dieu. Genèse 1:2. La terre était informe et vide, et les ténèbres étaient à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux. Psaume 136:5. À celui qui par sa sagesse a fait les cieux, car sa miséricorde dure à toujours. Isaïe 45:7. Je forme la lumière et crée les ténèbres, je fais la paix et crée le mal, moi, l'Éternel, je fais toutes ces choses. Acte 14:15. Hommes, pourquoi faites-vous cela? Nous aussi, nous sommes des hommes de la même nature que vous, et nous vous annonçons la bonne nouvelle, afin que vous vous détourniez de ces vaines choses vers le Dieu vivant qui a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Genèse 1:24-25. Et Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, le bétail, les reptiles, et les animaux sauvages, chacun selon son espèce. Et cela fut ainsi. Matthieu 19:4. Il répondit: N'avez-vous pas lu que le Créateur, au commencement, les fit hommes et femmes? Colossiens 1:17. Il est avant toute chose, et toute chose subsiste en lui. Genèse 1:20. Et Dieu dit que les eaux foisonnent de créatures vivantes, et que des oiseaux volent au-dessus de la terre, à travers l'étendue du ciel. Genèse 1:21. Ainsi Dieu créa les grands monstres marins et tous les êtres vivants qui se meuvent dans les eaux, selon leur espèce, et tous les oiseaux selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Genèse 1:22. Dieu les bénit et leur dit: Soyez féconds, multipliez-vous et remplissez les eaux des mers, et que les oiseaux se multiplient sur la terre. Genèse 1:23. Il y eut un soir, et il y eut un matin, ce fut le 5e jour. Genèse 1:24. Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, le bétail, les reptiles, et les animaux sauvages, chacun selon son espèce. Et cela fut ainsi. Genèse 1:25. Dieu fit les animaux sauvages selon leur espèce, le bétail selon son espèce, et tous les reptiles de la terre selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Genèse 2:4. Voici les origines des cieux et de la terre, quand ils furent créés,
au jour où l'Éternel Dieu fit la terre et les cieux. Job 38, 4. Où étais-tu quand j'ai fondé la terre? Annonce-le, si tu as de l'intelligence. Job 38, 5. Qui a fixé ces dimensions? Assurément, tu sais. Qui a tendu le cordeau sur elles? Job 38, 6. Sur quoi ces bases sont-elles posées? Ou qui en a posé la pierre angulaire? Psaume 104, 2. L'Éternel s'enveloppe de lumière comme d'un manteau, il étend les cieux comme une tenture. Isaïe 40, 26. Levez les yeux et regardez vers les cieux qui a créé toutes ces choses. C'est celui qui fait sortir leur armée étoilée en un nombre et qui les appelle toutes par leur nom. Isaïe 42, 5. Ainsi parle Dieu, l'Éternel, le Créateur des cieux, qui les étend, qui répand la terre avec tout ce qui en sort. Isaïe 44, 24. Ainsi parle l'Éternel, ton Rédempteur, celui qui t'a formé dans le ventre. Je suis l'Éternel, le Créateur de toutes choses, qui étend les cieux, qui répand la terre par moi-même. Cette compilation de versets bibliques sur la création du monde démontre la puissance, la sagesse et l'intention de Dieu dans l'acte de création. Chaque verset révèle un aspect unique de comment Dieu a façonné et organisé l'univers, et souligne l'importance de la relation entre le Créateur et sa création. Il est évident que la création n'est pas un simple événement historique, mais un témoignage vivant de la grandeur et de la beauté de Dieu. Si vous souhaitez explorer davantage ce thème ou d'autres sujets, n'hésitez pas à demander.